Selamünaleyküm ve rahmetullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bir sahabisi Hazreti Ukaşe bin Nesen idi. Hazreti Ukaşe bin Nesen'in sayısı büyük kibar ishablardan sayılıyor. Bedir zamanında atla binerek katıldı Bedir Savaşı'na ve o gün onun kılıcı kırıldı. Bunun üzerine Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisine bir tahta verdi ve sanki eline çok keskin bir kılıç haline geldi ve onunla savaştı. Sonunda Allah-u Teala kendisine zafer nasip etti. Sonra aynı kılıçla Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte bütün gazvelere katıldı. Ve bu tahtadan olan kılıç ölünceye kadar kendisinin elindeydi. Bunun adı Avn idi, kılıcın. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona müjde verdi. Sen cennete gireceksin. Bedir Savaşı zamanında Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eshablara buyurdu ki Arap'ın en iyi atlısı bizimle birliktedir. Eshablar sordular, ya Resulullah kimdir o? Buyurdu ki Ukaşe bin Nesen. Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anhu beyan eder. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den duydum. Resulullah buyurdu ki benim ümmetim arasından bir taife cennete girecek. Onlar 70.000 kişi olacaklardı ve onların yüzleri dolunay gibi apaydın olacaktır. Hazreti Ebu Hureyre beyan eder. Hazreti Ukaşe bin Nesen kendi çarşafını kaldırarak ayağa kalktı ve arz etti. Ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'a dua edin. Beni dahi onlardan yapsın. Onlar arasına beni de katsın. Resulullah buyurdu ki Ya Rabbi bunu dahi onlar arasına kat. Sonra Ansar'dan birisi ayağa kalktı ve arz etti. Ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'a dua edin. Beni dahi onlardan kılsın. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki Sabakaka Beha Ukaşa. Ukaşa bu konuda seni geçmiştir. Bu olayı beyan ederek Hazreti Mirza Beşir Ahmet Siret kitabında Siret Hatem-ün Nebiyyin adlı eserinde şöyle yazmıştır. Bu olaydan bahsetti.
Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in meclisinde zikir oldu. Resulullah buyurdu ki benim ümmetim arasından 70 bin insan hesapsız olarak cennete girecekler. Hesap sorulmadan, yani öyle manevi mertebede olacaklar ki onlar için Allah-u Teala'nın lütfu o kadar coşku için halinde olacak ki onların hesabına ihtiyaç duyulmayacak. Kendisi şöyle buyurdu, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, onların yüzleri kıyamet günü öyle aydın olacak ki nasıl ki dolun ay gökyüzünde aydınlanıyor. Bütün bunu beyan ederek Hazreti Ukaşe arz etti. Ya Resulullah benim için dahi dua edin. Ve Resulullah dua etti. Ya Allah bunu da onların arasına kat. Bunun üzerine bunun büyük bir detayını beyan etmiştir. Çok güzel bir şekilde ve incelemiştir Resulullah. Hazreti Mirza Beşir Ahmet radıyallahu anh şöyle yazmıştır. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in meclisinin bu zahirde küçük bir olayıdır. Fakat içinde birçok marifet hazinelerini bulundurmaktadır. Çünkü birincisi şu öğreniliyor bundan ki Hz. Muhammed'in ümmetine Allah-u Teala'nın o derece lütfu vardır. Ve Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in manevi feyzi bu kemale ulaşmıştır ki kendi ümmeti arasından 70 bin insan öyle olacak ki kendi manevi mertebelerinden dolayı ve Allah-u Teala'nın öz lütfundan dolayı kıyamet gününde hesap sorulma konusuna girmeyeceklerdir. 70'ten şu dahi murat edilir ki çok büyük bir sayı olacaktır. İkincisi bundan şu dahi öğrenilir ki Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e Allah-u Teala'nın sarayında öyle bir mertebesi var ki kendi manevi mertebesi vasıtasıyla Allah-u Teala ilka yahut keşi vasıtasıyla kendisine bilgi verdi ki Ukaşe dahi o 70 bin insanlar arasından olacaktır. Bu dahi mümkündür ki belki o daha önce bunlar arasında değildi fakat Resulullah'ın duası neticesinde Allah-u Teala kendisine bu şeref vermiş oldu. Üçüncüsü bundan şu dahi öğreniliyor ki Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah-u Teala'nın o kadar edep duyuyordu Allah-u Teala'ya ve kendi ümmeti arasında çaba sarf etmelerini, onların amel etmesini o derece ilerletmek istiyordu ki Ukaşe'den sonra başka birisi kendisine dua ricada bulundu, duada bana da dua edin dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o pak tayfaya nasip olmuş olan mertebeden dolayı kişisel olarak dua etmeyi reddetti. Müslümanlara takva ve iman ve ameli salih konusunda ileri adım atmaları konusunda onların dikkatini çekti. Ve onlara anlattı ki eğer buna dikkatiniz olursa o zaman siz bu makama ulaşabileceksiniz. Dördüncüsü şu ki bundan kendi yüce ahlakı dahi aydınlanıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yüce ahlak vasıfları öğreniliyor. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem inkar öyle yapmadı ki soran Ansari'nin kalbi kırılsın. Aksine çok latif bir şekilde bunu erteledi. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ukaşe'yi değişik savaşlara gönderdi amir olarak. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Rabiul Avval 6 Hicri senesinde Hazreti Ukaşe'yi 40 Müslümanların lideri olarak kabile Bani Asved'de gönderdi. Bu kabile bir pınarın yanında idiler. Adı Gaben idi. Medine ile Mekke arasında birkaç günlük mesafedeydi. Hazreti Ukaşe'nin taifesi hızlı bir şekilde yaklaştı o yere ki onların yaramazlıklarına mani olunsun
öğrenildi ki kabilenin insanları Müslümanlardan haber alarak sağa sola sıvışmışlardır. Bunun üzerine Hazreti Ukaşe ve onun dostları Medine'ye geri döndüler ve hiçbir savaş olmadı. Boşu boşuna bir savaş yapmaya çalışmadılar. Yani Müslümanlara suçlanıyorlar ki çok savaşmayı çok seviyorlardı boşu boşuna savaşmayı. Hazreti İbni Abbas radıyallahu anh beyan eder. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e Nasr suresi indirildiği zaman Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Bilal'ın ezan okumasını emir buyurdu. Namazdan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hutbe verdi. Bunu dinleyerek insanlar çok ağladılar. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sordu. Ey insanlar, ben nasıl bir peygamberim? Onlar dediler ki Allah-u Teala kendinizi mükafatlandırsın. Siz en iyi peygambersiniz. Siz bizim için Rahim Baba gibisiniz. Şefkat veren bir kardeş gibisiniz. Şefkat duyan. Siz Allah-u Teala mesajını bize ulaştırdınız ve vahiyini bize ulaştırdınız ve hikmet ile ve iyi nasihatle bizi Allah-u Teala'nın yoluna bizi davet ettiniz. Allah-u Teala en iyi şekilde mükafatlandırsın. Peygamberlere verdiği mükafatın en iyisini size versin. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki ey Müslümanların taifesi, ben size Allah'ın ve size olan hakkımın ben yemin ettirerek diyorum ki eğer aranızda birisine ben zulüm etmişsem kalksın, ayağa kalksın ve benden öc alsın. Hiçbirisi ayağa kalkmadı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tekrar yemin ettirerek söyledi fakat hiç kimse ayağa kalkmadı. Üçüncü defa yine buyurdu. Ey Müslümanların taifesi, ben size Allah ve sizin üzerinizde olan hakkımın adına yemin ettirerek diyorum ki eğer birinize ben aşırılık yaptıysam kalksın ve benden öc alsın. Kıyamet gününün öcünden önce burada bir öc alsın. Bunun üzerine yaşlı birisi ayağa kalktı. Adı Ukaşe idi. Müslümanların içinden geçerek öne geçti. Öteki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in önüne durdu ve arz etti. Ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, benim annem babam size kurban olsun. Eğer siz sık sık yemin ettirmiş olmasaydınız ben asla ayağa kalkmazdım. Ben sizinle birlikte dedi ki Hazreti Ukaşe, ben sizinle birlikte bir gazvedeydim. Oradan dönerken benim devem sizin devenize yaklaştı. Ben deveden inerek size yaklaştım ki ayağınızı öpeyim. Fakat siz kırbacınızı vurdunuz. O benim bana değdi. Ben bilmiyorum siz acaba o deveye mi vurdunuz ya bana mı vurdunuz? Bunun üzerine Resulullah dedi ki Allah-u Teala'nın celali adına yemin ediyorum ki Allah'ın Resulü boşu boşuna seni dövemez. Bunun üzerine dedi ki ey Bilal, Hazreti Bilal'e muhatap etti. Hazreti Fatma'ya git. Hazreti Fatma'nın evine ondan o değnek getir. Hazreti Bilal gitti. Hazreti Fatma'ya arz etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kızı bana değnek verin. Bunun üzerine Hazreti Fatma dedi ki ey Bilal, benim babam ne yapacak bu değnekle? Bu savaş yerine hac günü değil mi bugün? Bunun üzerine Hazreti Bilal dedi ki ey Fatime, siz babanız Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den ne kadar bir habersin. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanlara elveda diyor ve dünyayı bırakıp gidiyor ve öcünü alıyor. Öcünü vermeye çalışıyor. Hazreti Fatma hayretle sordu. Kimin kalbi isteyecek ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den öc alsın? Daha sonra dedi ki ey Bilal, Hasan ve Hüseyin'e söyle. Hazreti Fatma dedi. Hasan ve Hüseyin'e söyle. Bu adamın önünde dursunlar. O her ikisinden öc alsın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den öc almasına izin vermesinler. Hazreti Bilal camiye geldi. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e değnek eline verdi. Resulullah o değneği Ukaşe'ye verdi. Hazreti Ebu Bakir ve Hazreti Ömer bu manzarayı görünce
Her ikisi ayağa kalktılar ve dediler ey Ukaşe, biz senin önünde duruyoruz. Bizden ölçü al. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e bir şey yapma. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her ikisine dedi ki Ebu Bekir ve Hazreti Ömer durun. Allah ikinizin makamını biliyor. Ondan sonra Hazreti Ali ayağa kalktı ve dedi ki ey Ukaşe, ben hayatımı, bütün hayatımı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte geçirdim. Ve kalbim şehadet vermiyor ki sen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i dövesin. Benim bedenim var, benden ölç al. Ve ister 100 defa bana vur. Fakat Resulullah'tan ölç alma. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki ey Ali, yere otur. Allah Teala senin niyetini ve makamını biliyor. Ondan sonra Hazreti Hasan ve Hüseyin ayağa kalktılar ve dediler ki o ev karşı biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in torunlarıyız. Bizden ölç almak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den ölç almak gibidir. Resulullah her ikisine dedi ki benim sevgili torunlarım yerinize oturun. Ondan sonra dedi ki o karşı döv beni. Hazreti Ukaşe Hazreti ya Resulallah, siz beni dövdüğünüz zaman benim bedenim üzerinde elbise yoktu. Resulullah elbisesini çıkardı bedeninden, kaldırdı. Bunun üzerine Müslümanlar ağlamaya başladılar ve dediler Ukaşe, sen gerçekten Resulullah'ı dövecek misin? Hazreti Ukaşe Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bedeninin beyazlığını gördü. Divaneler gibi ilerledi ve kendi bedenini öpmeye başladı ve arz etti. Ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, kimin kalbi isteyebilir ki sizden ölç alsın? Bunun üzerine Resulullah dedi ki ölç mü alacaksın yahut af mı edeceksin? Hazreti Ukaşe dedi ki ya Resulullah, ben affettim. Şu ümidiyle ki Allah kıyamet gününde beni affedecek. Bunun üzerine Hazreti Resulullah dedi ki insanlara muhatap olarak her kim cennete benim dostumu görmek isterse bu yaşlıyı görsün. Müslümanlar kalktılar. Ukaşe'nin alnını öpmeye başladılar ve tebrik etmeye başladılar. Sen çok büyük bir makamı elde ettin. Resulullah'ın refakatini elde ettin. Dostluğunu. Ukaşe buydu ki o istifade ederek bu belki ben bu fırsat tekrar elime geçecek mi geçmeyecek mi Resulullah dönüş haberini veriyor. Dedi ki bu fırsatı hayatımda kendi bedenimi öpeyim sarılarak. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın hilafet gününde Hazreti Halid bin Velid ile birlikte Hazreti Ukaşe mürtedlere ceza vermek için gitti. Dinden dönmüş olanlar. İsa bin Umeyla babasından rivayet ediyor. Hazreti Halid bin Velid radıyallahu anh insanlara karşı çıkmak üzere eğer ezan duysaydı saldırmazdı. Eğer ezan duymazsa saldırıya geçerdi. Kendisi radıyallahu anh o kavme ulaştı. Uzağa yerindeydi onlar. Hazreti Ukaşe radıyallahu anh bin Meysen ve Hazreti Sabit bin Ekrem'i gönderdi. Düşmandan haber alın. Her ikisi at üzerindeydiler. Atlar üzerinde Hazreti Ukaşe'nin atının adı Huzam ve Hazreti ötekinin adı El-Muhabbet idi. Her ikisi Tüleyha ve kardeşi Selime ile karşılaştılar. Onlar Müslümanların haberini almak için Ürdü'den önce geçmişlerdi. Tüleyha Hazreti Ukaşe ile karşılaştı ve Selime Hazreti Sabit ile karşılaştı. Ve her iki kardeş bu her iki eshabı şehit düşürdüler. Abu Vakıb Leysi beyan eder. Biz 200 orduyla birlikte yürüyen kimselerdi. Biz öldürülen Hazreti Sabit ve Hazreti Ukaşe'nin yanında durduk. Öyle ki Hazreti Halid geldi. Ve onların emriyle biz Hazreti Sabit ve Hazreti Ukaşe'yi onların kan dolu elbiseleriyle birlikte defnettik.
Bu olayı 12 Hicri'nin olayıdır. Böylece bu şehit düştü. Hazret Hace bin Zeyd Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bir eshablarından birisiydi. Hazret Harice bin Zeyd'in alakası Hızrıç ailesinden bir ailesine mensup idi. Hazret Harice'nin kızı Hazreti Habibe bin Harca Hazreti Ebu Bakır Sıddık'ın karısıydı. Onun bateninden Hazreti Ebu Bakır'ın kızı Hazreti Ümmü Kulsum doğdu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Harca bin Zeyd ve Hazreti Ebu Bakır Sıddık arasında muahat, kardeşlik yarattı. Kabilenin reisiydi ve büyük eshablardan sayılıyordu. Ukba'da beyat ettiydi. Ukba olayında. Medine hicretinden sonra Hazreti Ebu Bakır Sıddık radıyallahu anh Hazreti Hace bin Zeyd'in evinde ikamet etti. Bu Bedir katıldı. Uhud savaşında cesaretli bir şekilde şehit oldu. Mızraklarla 13 yara aldı. Yaralı idi. Yanından Safvan bin Umeyye geçti. Tanıyarak kendisini şehit düşürdü ve sonra yüzünü kesti, kulağını filan. Ve dedi ki bu öyle insanlardır ki benim babamı bunlar öldürmüştü. Ümeyye bin Half'ı bunlar öldürmüşlerdi. Şimdi ben fırsat elime geçti ki bu Resulullah'ın bu eshablarından en iyi insanları ben öldüreyim ve kendi kalbime rahat vereyim. İbn-i Kavkel Hazreti Harice bin ve Hazreti Avs bin Arkam'ı şehit düşürmüştü. Hazreti Harice ve Hazreti Sa'd bin Rabi kendi amcasının oğluydu. Her ikisini bir mezarda defnedildiler. Her ikisi. Rivayet vardı. Uhud günü Hazreti Abbas bin Ubade yüksek sesle diyordu: ey Müslümanların taifesi, Allah ve peygamberine bağlı kalın. Uğradığınız musibet kendi peygamberinize masiyetinden dolayı siz ona girdiniz. O size söz veriyordu ama siz sabretmediniz. Ondan sonra kendi elbisesini çıkardı. Sen buna muhtaç mısın diye soruyordu. Senin muhtaç olduğunu ben istiyorum. Sonra düşmanla karşılaştılar. Abbas bin Ubada diyordu ki biz göz göre göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eğer zarar görürse kıyamet gününde Rabbimize ne özür ileri süreceğiz. Hazreti Harice diyordu ki Rabbimiz katında bizim elimizde bir özür olmayacak ve delil dahi olmayacak. Hazreti Abbas bin Ubade Sufyan bin Abdüşşems Selebi şehit düşürdü ve Hazreti Harice bin Zeyd'i kılıçlardan dolayı 10 taneden daha fazla yara aldı. Uhud gazvesinde günü Malik bin Dukşem Hazreti Harice bin Zeyd'in yanından geçti. Hazreti Harice yaralıydı. 13'e yakın öldürücü yara almıştı. Hazreti Malik ona dedi ki sen bilmiyor musun? Hazreti Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şehit düşürülmüştü. Hazreti Harice dedi ki eğer Resulullah şehit edildiyse kıyamet gününde Allah diridir ve ölmeyecek. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem mesajını bize verdi. Siz dahi kendi dininiz için savaşın. Hazreti Harice'nin 2 tane oğlu vardı. Onlardan birisi Hazreti Zeyd bin Harice idi. Hazreti Osman zamanında vefat etti. Hazreti Harice bin Zeyd'in evlad Habibe bin Harice idi. Hazreti Ebu Bakır ile evlendiydi. Hazreti Ebu Bakır Sıddık öldüğü zaman onun karısı Hazreti Ümmü Habibe hamile idi. Buyurdu ki ben bir kız doğacağını bekliyorum. Kız doğdu neticede sonunda. Sonra Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bir sahabesi Hazreti Ziyad bin Labid idi. Onun annesinin adı Umra binti Abi Khalf idi. Hazreti Ziyad'ın bir oğlu Abdullah idi. Ukba-i Saniye'de
70 ashabıyla birlikte 70 ashab ke sath Müslüman oldu. और इस्लाम कबूल किया. İslamiyet'i kabul ettikten sonra İslam Medine kabul geri करने के बाद döndüğü जब zaman मदीना वापस आए, kendi kabile Benu अपने Beyaza'nın कबीला बनु बयाजा के putlarını kırdı gelir बुत gelmez. तोड़ दिए उन्होंने आते ही. Putlara tapıyorlardı bunlar Putları putlara. puja kiya करते. Sonra Resulullah sallallahu फिर aleyhi आप ve रसूलुल्लाह sellem'in huzuruna सल्लल्लाहु gitti अलैहि वसल्लम Mekke'ye Mekke ve चले orada गए mukim oldu. और वहीं मुकीम रहे. Sonunda Resulullah sallallahu यहाँ aleyhi ve तक कि sellem रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Medine ने doğru hicret etti. मदीना की तरफ हिजरत की. Kendisi dahi तो Resulullah आपने sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte hicret etti. उसके आपके बाद Onun için Hazreti Ziyad इसलिए ve हज़रत muhacir ansari denilir मुहाजिर अंसारी kendisine. कहा जाता है. Hem muhacir idi hem de मुहाजिर भी ansari हुए idi. और अंसारी भी हुए. Hazreti Ziyad, Bedir, Ziyad, Uhud, Bedr, Handek ve Uhud, bütün Khandak और तमाम gazvelere गज़वात Resulullah में sallallahu aleyhi ve sellem ile रसूलुल्लाह birlikteydi. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हम रकाब थे. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hicret ederek Medine'ye हिजरत ulaştı करके मदीना पहुंचे. ve Benu Beyaza'nın kabilenin kabile mahallesinden Benu Beyaza geçti. के मोहल्ले से Hazreti गुजरे. Ziyad तो हज़रत ahlen ve ज़ियाद ने sahlen dedi ahlen ve ve sahlen कहा. ikame Ve kıyam ke liye için अपना kendi मकान पेश evini sündü. Resulullah Aa, buyurdu Huzur ki benim sallallahu aleyhi ve devemi sellem bırakın, कि मेरी ऊँटनी serbest को bırakın. आज़ाद O छोड़ kendisi दो. menzilini bulacak. खुद मंजिल तलाश कर लेगी. Muharrem 9 Hicri'de मुहर्रम 9 Hazreti हिजरी में kendisi आप सल्लल्लाहु sadaka अलैहि ve वसल्लम zekat ने सदका और ज़कात almak वसूल करने के için लिए ayrı ayrı muhassilleri अलग-अलग tayin etti मुहस्सिलीन ve मुकर्रर Hazreti फरमाए. Ziyad'i तो हज़रत ज़ियाद Hazır को Maut yerine हज़रत मौत के gönderdi इलाके muhassil का olarak. मुहस्सिल मुकर्रर फरमाया. Hazreti Ömer zamanına kadar हज़रत उमर के दौर तक aynı hizmeti आप इस खिदमत पर yapıyordu. मामूल रहे. Buradan İslam ayrıldıktan dolaşmadan sonra Kufe'ye yerleşti ve orada 41 Hicri senesinde vefat etti. Tarihte vardır Hazreti Ebu Bakır'ın hilafet devrinde irtidad fitnesi, dinden dönme fitnesi çoğaldı ve zekat vermeye inkar ettiler. Aşer bin Ses Amri döndü dinden. Hazreti Ziyad ona ceza vermek için görevlendirildi. Kendisine ona saldırdığı zaman o kale Bahire yahut Nehire yerleşti. Hazreti Ziyad onu sert bir şekilde saldırdı. Sonunda mesaj gönderdi. Beni ve 9 kişiye aman verin ve ben kale kapısını açacağım. Hazreti Ziyad dedi ki yazılı olarak bana getirin, ben mühür basacağım üzerine. Bunun üzerine o kapıyı açtı. Sonra bakıldı. Diğer 9'ların ismi vardı. Fakat Eşes kendi ismini yazmayı unuttu. Diğer esirlerle birlikte Medine Münevvere gönderildi kendisi de. Sonra Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in eshabisi vardı. Hazreti Mu'teb bin Ubeyd. Bir evladı yoktu. Kendisinin kardeşinin oğlu Seher bin Urva varisi oldu kendisinin. Hazreti Mu'teb bin Ubeyd Badr ve Uhud gazvesine katıldı. Ve Yomur Reci'de şehit düştü. Reci'nin olayı öyledir ki ön Müslüman şehit düşürüldü. Bu olay hakkında Hazreti Mirza Beşir Ahmed radıyallahu anh yazmıştır. Bu o gün Müslümanlar için çok tehlikeli günler idi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dört taraftan korkulu haber alıyordu. Fakat en büyük tehlike Mekke Kureyşi tarafından duyuyordu. Onlar Uhud Savaşı'ndan dolayı çok cesaretli ve yaramaz olmuşlardı. Bu tehlikeyi hissederek Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 4 Hicri senesinde eshablarının bir taifesini hazırladı. Ve Asim bin Sabit onlara amir olarak görevlendirdi. Ve dedi ki gizli bir şekilde Mekke'ye yaklaşarak Kureyş'in durumunu öğrenin. Ve onların olaylarını ve iradelerini bana söyleyin. Bu parti daha yola çıkmamıştı ki Azal ve Ukara'nın insanları huzuruna geçtiler ve arz ettiler. Bizim kabilelerde birçok insan Müslüman olmak için hazırdırlar. Siz birkaç insanı bizimle birlikte gönderin ki onlar bizi Müslüman yapsınlar ve İslamiyet'in talimatını versinler bize. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onların bu iradesini öğrenince Mekke'ye göndermek istediği partiyi onlarla birlikte gönderdi. Fakat daha sonra öğrenildiği zaman onlar yalancı idiler. Ve Banu Leyhan'ın
Kılıç Mars üzerine Medine'ye geldiydiler. Onlar Sufyan bin Halid'in öldürülmesinin öcünü almak için bu böyle bir hile yaptılar. Bu bahaneyle Müslümanlar Medine'den çıksın ve biz onlara saldıralım. Ve Banu Lehan bu hizmete mukabil Azal ve Ukara kafileler için birçok deve mükafat olarak vereceğini söz verdiydi. Azal ve Ukara'nın bu hile bazı insanlar Safvan ve Makka arasında ulaştılar. Beni Lihyan'a haber verdiler. Müslümanlar bizimle birlikte geliyorlar. Siz gelin. Bunun üzerine Benu Lihyan'ın 200 genci ki 100 tane kılıç mızrak atan kimselerdi çıktılar ve Reci yerinde Reci bir yer vardır. Onlarla karşılaştılar. 10 insan nasıl karşılaşabilirler? 200 kişi. Fakat Müslümanlar silah bırakma izni verilmemiştir. Eğer öyle bir durum olursa emir budur ki savaşın. Eğer her taraftan sarılırsanız. Hemen bu eshablar bir dağa çıkarak yarışmak için hazırlandılar. Kafirler. Onlar için aldatmak bir kötü bir şey değildi. Onlara seslendiler. Siz aşağı inin. Biz size kesin söz veriyoruz. Sizi öldürmeyeceğiz. Asim radıyallahu anh cevap verdi. Biz sizin sözünüze asla güvenmiyoruz. Biz sizin sorumluluğunuz üzerine biz inemeyiz. Sonra gökyüzüne yüzünü kaldırarak dedi ki Ya Rabbi sen bizim durumumuzu görüyorsun. Kendi Resulüne bizim bu durumumuzu bildir. Sonunda Asim ve onun dostları mukabele yaptılar ve savaşarak şehit düştüler. 7 ashab şehit edilince yalnız Hübeyb bin Adi ve Zeyd bin Dasna ve başka bir sahabi baki kaldılar. 3 kişi. Kafirlerin asıl iradesi bunları diri olarak yakalamak için tekrar seslendiler. Şimdi tekrar aşağı inin bir söz veriyoruz ki size zarar vermeyeceğiz. Bu senene bu sade Müslümanlar aşağı indiler ve aşağı iner inmez kafirler bunları kılıçlar vasıtasıyla yakaladılar bunları ve Hübeyb ve Zeyd'in dostları ismi Tarih bin Abdullah bin Tarık idi. Sabır edemedi ve orada dedi ki bu sizin birinci aldatmacadır. Daha sonra ne yapacağınızı kimse bilmiyor. Abdullah'la birlikte yürümeyi inkar etti. Kafirler onu sürüklediler belli bir zamana kadar döverek ve daha sonra onu şehit ederek orada attılar. Onun öcü tamamlanmıştı. Kureyş'i memnun etmek için ya para hırsı ile Hazreti Hübeyb ve Zeyd'i birlikte alarak Mekke doğru çıktılar ve oraya gidince onları Kureyş'e sattılar. Kureyş'in eli üzerine. Hazreti Kureyş Haris bin Abi Navfel'in oğulları satın aldılar çünkü Hübeyb Bedir Savaşı'nda Haris'i öldürdüydü ve Zeyd'i Safvan bin Umayye satın aldı. Sonra o dahi sonunda şehit düşürüldüler. Sonra zikir vardır Bedir sahabe Hazreti Halid bin Bukayr'in zikri vardır. Hazreti Halid bin Bukayr, Hazreti Amir, Hazreti Dar-ı Erkem'de İslam orduydular Hazreti Eyas ve bu 4 kardeş Dar-ı Erkem'de İslamiyet'i kabul ettiydiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Halid bin Bukayr ve Hazreti Zeyd bin Dasna arasında kardeşlik yarattıydı. Muakat, Bedir ve Uhud savaşında mevcud idi. Ve Reci zamanında düşürüldü. Daha önce beyan edilen ki aldatılarak Müslümanları öldürdüler. Orada şehit düştüydü. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Bedir gazvesinden önce bir taife Abdullah bin Cahş'ın amirliği içinde gönderdiydi. Hazreti Halid bin Bukayr dahi onun kapsamındaydı, içindeydi. 4 Hicri'de 34 yaşında Reci Savaşı'nda Asim bin Sabit ve Mersed bin Abi Mersed ile birlikte Azar ve Ukara ile savaşarak şehit oldu.
İbn-i İshak diyor ki İbn-i İshak कहते हैं इस बारे में Azal ve kabilenin insanları bu hesaplar alarak Reci yerine geçtiler. O da kabile Uzeyl'in bir pınarın adıdır. Reci bir yerdir ki Uzeyl kabilenin pınarının adıdır ve Hicaz kenarındadır. Onlar eshab-ile birlikte aldattılar onları. Onları aldattılar. Beraber götürdükleri hesabı ve eshab orada idiler ki gördüler. Dört taraftan insanlar kılıçlarla birlikte geliyorlar. Bunlar cesaretli bir şekilde savaş için hazırlandılar. Dediler ki Vallah biz sizi öldürmeyeceğiz. Yalnız şunu istiyoruz ki sizi yakalayarak Mekke'deki insanlara satalım. Kafirler dediler ki sizi öldürmeyeceğiz. Sizi yakalayarak Mekkelilere götüreceğiz. Ve onlardan bir para alacağız size karşı. Hazreti Marsad bin Abi Marsad radıyallahu anhu, Hazreti Asim bin Sabit radıyallahu anhu ve Hazreti Halid bin Bukayr dediler ki Allah adına yemin ediyoruz biz müşriklerin sözleşmesine girmeyeceğiz. Sonunda o kadar savaştılar ki şehit düştüler. Hazreti Hasan bin Sabit radıyallahu anh bunlar hakkında bir şiir söylemiştir. Ala leytani fiha şehittu لطارق وزيد وما تغني أماني ومرصدا قد فات هبي خباب وعاصم وكان شفاء لو تداركت خالدا. Keşke ben bu Rabi olayında İbn Tarik ve Zeyd ve Mursed ile birlikte olsaydım. Tabii ki ben dostumu ve korusaydım. Halid'i bulsaydım o dahi kurtulmuş olurdu. Bu öyle insanlar idi ki dinlerinin koruması için, kendi imanlarını korumaları için özveride bulundular. Ve Allah-u Teala'nın rızasını elde edenler oldular. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bir yazısında şöyle buyurmuştur. Allah-u Teala şükrediyor. O ihsan eden ve üzüntüyü giderendir. Resulüne salavat okuyoruz ve selaman gönderiyoruz ki onların imanı kalbi temiz olan cennete çekendir ve onun eshablarına selam olsun ki onlar iman pınarına susuz gibi koştular ve karanlık gecelerinde bilgisel olarak ameli kemal ile aydınlatıldılar, nurlandılar. Sonra bir yerde eshablar hakkında diyor ki din günlerde sahalarda arslan gibidiler, geceleyin rahip olurlardı ve dinin yıldızlarıdır. Yani ibadet eden kimseler rahip bu demektir ve dinin yıldızlarıdır. Allah-u Teala'nın rızasına naib olmuşlardır onların hepsi. Allah-u Teala bize dahi ilmi ve ameli durumlarımızı iyileştirmek ve gecenin ibadetini daha da yükseltmemizi bize nasip eylesin. Amin. Cuma namazından sonra ben bir gayb cenazesini kıldıracağım. Sayın İsmail Malagala Uganda Valli'nin cenazesidir. Bu 25 Mayıs günü Cuma namazından önce kalpten dolayı kalp krizini geçirerek kalp krizi geçirdi ve 64 yaşındaydı. Vefat etti. İnna lillahi ve inna ilahi raciun. İsmail Malagala Bey 1974 senesinde Makunu vilayetinde doğdu Uganda'da. Babası ve annesi her ikisi Hristiyan idiler. Kendisi dahi doğuştan itibaren Hristiyan idi. Malagala Bey Ahmedi bir dost Hacı Şuayb Nasira'nın kayınbiraderi. Onun için Hacı Şuayb'in evine gidip geliyordu. Hacı Şuayb vasıtasıyla İslamiyet'e ilgi gösterdi ve uzun zaman soru cevap silsilesi devam etti. Ondan sonra yavaş yavaş İslamiyet'in doğruluğu kendisine aydınlandı ve sonra 1978 senesinde biyet ederek İslam Ahmediye cemaatine katıldı.
İslamiyet'i kabul edince Hacı Şuayb Nasira'ya zikretti. Ben çocukluğumdan beri istiyordum ki ben Hristiyan papaz olayım. Ben şimdi Müslüman oldum. Ben hizmet edebilirim İslam'a. Evet, siz İslamiyet'in hizmeti için hayatınızı vakfedebilirsiniz. O zaman Muhammed Ali Kayre şu anda Uganda'nın amiridir. Pakistan'dan tahsil görerek Uganda'ya geri döndüydü Muhammed Ali Kayre. 1980 senesinde Malagala ve diğer 5 hizmetçiyle birlikte Pakistan'a gönderdi. Kendisi Aralık 1980 senesinde Cami Ahmediye Rabva'ya özel fasıla girdi ve 1 Mart 1888 günü tamamlandı tahsilini camia. O gün caminin prinsipali Seyyid Mir Mahmud Ahmed Nasir profesör yazdı. Kendi yazısında, kendisi hakkında. Bilgisel olarak zayıftır fakat itaat eden bir öğrenci olarak hayatına geçirdi. İbadet çok sever, münkesirul mizac, büyüklere büyük saymak, onlara dua rica etmek adetiydi. Çok büyük bir çabayla Ahmediye cemaatin Cami Ahmediye'de tahsil gördü ve 1984 senesinde 4. Halife Rahimahullah Pakistan'dan hicret etmeye mecbur olduğu zaman özel durumda cesaret vererek görevlerde bulundu. Şu andaki Prinsipal Mübeşşer Ayaz kendisi hakkında yazıyor ve diyor ki Cami Ahmediye'de biz beraber kaldık. Çok iyi tabiatlı birisiydi, sessiz birisi. Camianın öyle öğrencileri arasında sayılıyordu ki ibadet çok seven kimselerdi. İtaat onun büyük bir vasfı idi, zikredilmeye değer. Diyor ki nakib ve zayim olma şerefine nail oldum. Ben ondan dolayı birkaç defa kendisiyle ilgilendim. Aciz, muti, taat eden ve futbol के बड़े शौकीन थे, टीम के एक ही मेंबर समझे जाते थे. Bir tek kimse vardı, tebliği çok seviyordu. Caminin tahsilini tamamladıktan sonra Uganda'ya muballik olarak görevlendirildi 1988 senesinde. Orada birçok cemaati muballik olarak görev yaptı. 2008-7 senesinde 2 Ugandalı muballiklerle birlikte Pakistan'a gitti. Orada Luganda dilinde Kur'an-ı Kerim'in tercümesinin tekrar gözden geçirme görevi verildi ve onu tamamladı. Ve 3 ay içinde bu işi tamamladı. Daha sonra Cami Ahmediye'de belki bilgisel olarak zayıf olacak fakat daha sonra bilgisel olarak dahi çok ileri dereceye geçmişti. Bilgisini çok çoğalttıydı. Merhum tebliğ yapmayı çok severdi ve onun tebliği vasıtasıyla birçok kimse Ahmediye cemaatine katıldılar. Bisiklet üzerinde uzun mesafeler yapardı, tebliğ için giderdi. Bir seferinde tebliğ için çıktıydı, karısı vefat etti. İrtibat için bir alaka yoktu. Tebliğ yolculuğundan geri döndüğü zaman öğrendi ki benim karım vefat etmiştir ve hatta defnedilmiştir. Bütün hayatı boyunca sade bir şekilde din hizmetinde bulundu. Çok kalbi yumuşak, sempati gösteren şefik bir kimseydi. Fakirlere ve miskinlere çok bakardı. Hilafeti çok severdi. Halifenin emrine tabi olmayı çok severdi. Gerekli görürdü. Afrikalı muballikler özellikle hayatlarını vakfetmiş olanlar genellikle, fakat bütün vakıflar değil, onların halifeyle çok derin alakası oluyor hilafetiyle. Amir Uganda Muhammed Ali Kayre yazıyor, merhum örnek bir murabbiydi. Çok kalbi iyi, davet ilallah yapan, dine hizmet eden bir kimseydi. Çok zorluklara rağmen asla şikayet etmedi. Aksine her bakımdan dine hizmet etti. İlk karısından sonra ikinci defa evlendi. Ve belli bir müddet sonra üçüncü defa dahi evlendi. Onun bir karısı yazıyor. Ben hayatım boyunca onu çok seven, kalbi yumuşak olan ve her durumda sakin ve Allah-u Teala şükür eden olarak bir gördüm bu zatı. Onun kızı diyor ki
Bizim babamız çok şefkat gösteren bir kimseydi. Daima bizim ihtiyaçlarımıza bakardı ve dine bağlı kalmamızı bize nasip ederdi. Merhum iki tane karı ve 9 tane çocuk bırakmıştır. Allah-u Teala merhamet eylesin, kendisine mağfiret eylesin ve onun nesillerini dahi daima cemaat ve hilafete bağlı kalmalarını nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.